Góðir hlustendur, þeir að hlusta á útvarp sögu, ég heiti Pétur Gunnlaugsson, útvarpstjóri mættur, góðan dag. Já, góðan daginn. Já, já. Arthur Karlsdótti býður góðan dag. Já, já. Það þannig. Nú, umboðsmaður Alþingis, hann, honum hefur hafa borist upplýsingar nýjar hvernig leiða megi ljós, hver hafi raun og verið þáttaka þýsks banka, Hauch und Aufhäuser Privatbank. Hann fundi að fór sér prífa bankeríis KG Heyrðu, já þetta er eiginlega stóra fréttin Þessari bankavæðingu eða engavæðingu sem var á sinni tíma fyrst, og þetta er raun og veru stór frétt sem, já þetta er stór frétt í raun og veru sem kom upp á Alþingi í gær og fyrir þær sakir að stjórnskipunar og eftirlitsnefnd kom saman og þar mynduðu þeir meiri hluta sjálfstæðismenn og vinstrigrænir og stjórnarandstaðan gegn þeirri tillögu að hérna það væri rannsók fram á einkavæðingunni hinni síðari samhliða hinni fyrri. Já, já. Það er að segja núna þegar að Jóhann og Steingrímur seldu bankana letið á hendi, mér skulum við segja og þá vilja þær ekki rannsaka það og sjálfstæðisflokkurinn styður það. Já, já. Birgir Ármannsson og Brynja Níelsson fulltrúar sjálfstæðisflokks í nefndinni að þeir hérna sameinuðust mönnum Steingríms í stjórnskipinu eftirlýsnefnd þannig að þetta vekur gríðarlega athygli. Þeir vilja ekki að upplýsingar þessa svokölluð einkavæðingu síðar í eða verði leiti ljós. Nei, það virðist allt benda til þess. Hefur Steingrímur sjálfstæðisflokkinn í vasanum með það? Ég veit það ekki, en þetta allavega tekur ákveðin snúning á þessa umræðu og vekur athygli á samskiptum Bjarnar Benediktssonar og Steingríms. Og hérna, menn fara náttúrulega að skoða það dálítið í öðru ljósi. Og þá fyrir þetta aðtilin að beinast að því að Steingrímur lét sko, hvað, 10 miljardar yfir í sjó á sínu tíma og það voru hagsmunir sem tengdust Bjarnar Benediktssyni út af vafningsmálinu og bótasjóði sjó á og það hefur engin skýring komið á því almennileg á hverju Steingrímur Jóhanna ákváðu að bjarga sjó og tryggingafélagi. Enga félagi hérna út í bæ þar sem að önnu tryggingafélagi gátu sannarlega gripið inn í og tekið við tryggingahlutverki sjóvár. En þá voru menn bara búin að tæma bótasjóðin. Og þetta hefur ekki verið rannsakað og það má kannski segja að það væri verðugt verkefni og fjalli undir megin hlutverk umboðsmanns Alþingis að rannsaka hvernig það mátti vera að ríkisvaldi leta alla þessa peninga af hendi yfir í einkafélag sem var tryggingafélag. Því að ríkið meiri segja að rekur ekki tryggingafélag og hefur ekki slíka starfsemi með höndum. Þannig að það er mjög sérkennilegt að slíkt fari út úr ríkissjóði. Þetta mál og þessi ákvörðunarski sjóskipur eftirlitsnefnd í gær mun varpa skýlaust ljósi á það mál núna. Því þetta er mjög óeðlileg afgreiðsla stjórnskipunar eftirlitsnefndar og alveg á skjön við umræðin í þjóðfélaginu, menn vilja hafa allt á borði, fá að vita hvað menn gerðu og hver var ákvörðunar ástæða manna fyrir öllum þessum peningum sem fóru jafnvel út af borðinu þegar bankarnir inn í síðari og voru engavættir í síðari færslunni. En skipta þessar nýju upplýsingar aðkomu þýska bankas einhverju máli, gerum ráð fyrir því að við fáum þá upplýsingar þetta og umboðsmaður sér ástæði til að skipta sér að því og þessi stjórnskipunar eftirlitsnefnd talar ábendingu væntanlega segja frá umboðsmanni sem bregðast þar við, allt í einu þarf að bregðast við þessu. En gott og vel, þeir bregðast við þessu og hvað gerir svo? Skiptir þetta einhverju máli? Nei, mér finnst þetta Var ekki Tryggvi Gunnarsson umboðsmaður? Var hann ekki stjórsk? Var hann ekki í hérna þessari nefnd? Rannsóknarnefnd Alþingis? Og ég nú hrættu það. Og hérna, og kom þetta ekki til skoðunar þá? Hvaða upplýsingar? Svo er hann að tala trúnar upplýsingar sem er allt inn og kona frá núna. Ég man eitt þingmaður sjálfstæðismann að Vilhjómi Bjarnason var hér í viðtali og þá var hann spurður einmitt þessi mann. Já, sko, til að segja þetta öfri sig er kannski fyrst og fremst það að Tryggvi Gunnarsson umboðsmaður Alþingis hann hefur haft núna 10 ár til þess að bregðast við sölunni á sínum tíma á Kaupþing banka. Hann er búin að hafa lágmarki 10 og hann er búin að hafa 13 ár. Hann er svo gamalt er þetta.
auðvitað segir hann það í dag að hann sé alltaf komið nýjar upplýsingar. Já, getur verið að segja. Þetta er svona sett fram svolítið í svona slúðurformi, það er svolítið skrítið vegna að það er ekki billið spennt á það hvað það er. Það segir sér trúnaður um þessar upplýsingar, já, allt sjálf, innu núna. Já, það er allt innu komið trúnaður núna. Vegna þessi rannsóknarskýrslun og ég var nú að lesa þetta núna að sko í rannsóknarskýrslunni að sem að hann er einn af höfundum og skilar hvað 2012 að það eru 71 blaðsíða engavæðinguna fyrri í rannsóknarskýrslunni og þá hafa þeir ekki ástæðu til að bregðast við því að þeir virðist vera í rannsóknarskýrslu Alþingis. Þannig að allir svo tími, allir svo kostnaður og tími sem fór í það að skoða þessa engavæðingu að hann skilaði ekki meiru en þessu af því að hann telur sér allt inn og komið með splunkun í eru upplýsingar. Já, það er það að vist. Og þegar að betur að þessu gáð að þá sko vitum við það mistu hér á þessari útfastu að það var einn maður sérstaklega sem að gaf sig fram og hafði sig fram með þarna árunni 2003-04 þegar þetta var að fara í gegn þingi, það var Vilhjálmur Bjarnason núverandi þingmaður sjálfstæðsflokksins í Kraganum. Hann var þá formaði samtaka fjárfesta og talaði mikið það einmitt hér á þessari stöð og þeir þættir eru til þegar að hann bara tala og lýsa því hvaða athugasemdir hann gerði. Og það sem hann benti fyrst og fremst á að Þýskibankin og eða und áfásir private bankeries að það sagði sko þeir voru ekki einu sinni á réttu hérna eyðublaði. Þeir voru á frönsku eyðublaði og við höfum margum satt frá sig hérna sögu. Já. Þetta er búið að vera fyrirliggjandi öll árin. Þetta er svo gjörsalega fyrirliggjandi upplýsingar að það halva væri. En hvert er markmið hjá umboðsmenni? Er þetta einhver sagfræðileg rannsókn eða mun þetta hafa einhver áhrif ef að þetta reynst rétt? Nei, að það hefur verið óeðlilega staðið að því að aðkomu þýska bankans að einkavæðingunum sínu tíma sem margir hafa nú bent á og ég veit ekki betur en að ráð þegar hann sjálfur hafi skrifað undir einkavæðinguna á sínu tíma og hún vissi það hvað, Valgerður Sveristótt já, hún vissi það, vissi allt þetta já, vissi það að þessi banki væri ekkit inn í þessum dæmi nei, hún, já, hún sagði að sér hefur verið bent á það kvöldin áður nú já, kvöldin áður, já á henni hefur verið bent á það að þetta var ekki allt með feldu kannski með þennan þýska banka nei. Og hún sagði en ég skrifa hann samt undir og enginn gerði neitt þannig að þetta var fyrst og fremst ráð þeirra ábyrgð sem kemur þarna fram og það er löngu fínt og hefði þurft að skoðast já, á þeim árum sem að þetta mál bara sannlega var til umfjöllum en sko það sem menn geta að tala jafnvel núna að þið séum einhverja nýjar upplýsingar þess að ég segi þetta er svona nýjasta fréttin ég segði bara ekki já en sko hann segir hér umboðsmaður að hann trúi því ekki að ríkisstjórnin hafi neitt haft vitneskju þessar upplýsingar sem hann með já. En þannig að ég veit ekki að hverju þetta beinist hefur verið blekt skilur já að hverju beinist þetta þá er svolítið verið að búa til fárvirðist vera en þá var það ríkis endurskoðun sem gæti hugsanlega að bregðast við þessar ábendingar það er ríkis endurskoðun sem gæti hugsanlega að koma með einhverja þá staðfestingu á því hvernig einhverja greiðslur hafi farið yfir til ríkisins við kaupin það gæti verið að þá er það ríkis endurskoðun sem hefur lekið því skilur en hérna örleiti þá er þetta á þessu stíi en Vilhjálmur Bjarnason náttúrulega búin að segja frá sér öllu saman og það, mér líku við að segja að þeir þættir eru bara allir fyndir þeir eru út svo gamlir en það væri samt gaman að finna og spila á fyrir hlustendur en akkur er svo mikil trúnaður þessar upplýsingar, ég meina hvað er það sem að veldur því hvert er vendarandlæð, er einhver sem að veit eitthvað þetta og hrættur að láta það í ljós nei, sjáðu, það er eitthvað annað sem hangir á spytunni og það sem maður náttúrulega sér í þessu að hérna umboðsmaður Alþingis er allt í einu svona vakin upp einhvern veginn og í þessu máli á hann að fara að vekja upp eitthvað zombies en sko zombies. Já, þetta er svolítið skrítið sko að vegna þess að þeir í síðustu viku hittust eða til að plotta þetta greinlega bæði Ögmundur og Birgir Ármason þá hittu þeir umboðsmann Alþingis já, var hann ekki bara að láta að fá upplýsingar það? Jó, skilurðu, og það er hvað á fimmtudaginn, hann skrifir þetta á fimmtudaginn næstu viku, gerfa þriðudag á nokkrum dögum er alltaf komin umfyllun þetta og afgreiðsla málsins í stjórnskipun og eftirlitsnefnd. Þannig
nei, skilur við blóðinu fara að renna, þar þykir mér. Mm. Það tók hún hvað, 1.5 ára að segja nei við rannsókna og hérna. Nei, þeir gá aldrei upplýsingar um neitt. Nei, sjá, þannig að þetta mjög skrítið, en svo náttúrulega pólitíska hliðin á þessu og þetta mjög sérkilegt pólitískt vegna þess að þetta að sjálfstæðarflokkurinn sem að einhverjum ástæðum tekur afstöðu í þessu máli gegn til dæmis vilja Framsóknarflokksins af því að Framsóknarflokkurinn hefur vilja fá þessar upplýsingar allar upp á borðið að þá það mjög sérkennilegt að sjálfstæðarsflokkurinn taki þá afstöðu gegn samstæðarsflokknum sem afar sérkennilegt en þá einhverju aðri hagsmunir í húfi og ég vil nú að segja það þetta líka annað því þetta varpa líka athygli á til dæmis Davíð Oddsson sem nú forsetaframbjóðandi ekki sagt? Jú, já, jú. Og þetta varpar ljósi á hans aðkomu á einkavæðingu bankana fyrri Mm. Og það skrítið að sjálfstæðarflokkurinn og þessi þing með sjálfstæðarflokksins bæði Brynjar og Birgir Ármannsson skuli taka ákvörðin sem að setur hann í svona jafnvel tortryggir Já, þú meina þetta mál sé inngripinn í forsetakosningar Já, þetta svona beinir athyglinni mér skusti aðra og mjög óvæntan farveg af því að það ekki sýnileg neinn ástæða til þess að fara þessa leið mm. en þetta mér skusti setur máli þetta aldrei sérkynlega farveg og beinir aðtilinni sem staðkomu Davís að því máli mm. og ég skil ekki því hvað þessi sjálfstæðismenn að hvað opastlega hagsmunir eru í húfi að bjarga Steingrími hvað hagsmunir eru í húfi? Það bara einhverju rosalegir hagsmunir í húfi að bjarga honum mm. og það hlýtur að verða frétt morgundagsins og það sem framöndan menn fara við það í það að skoða það hvað tengsl eru þar á milli Þannig að við getum dregið það álutun af þessu að stjórnskipun og eftirlitsnefndin komin í sakfræðina en lætur sér ekki annt um það sem að gerast nú og hér og vill ekki veita þingmönnum aðgang að öllum upplýsingum svo kallað einkavæðingu Steingríms sem þegar hann gaf hérna kröfuhöfum þessa banka Já sko það sem er náttúrulega bara vekur athygli í þessu það að hlutverk umboðsmanns alþingis fyrst og fremst að verja rétt borgarana gegn stjórnvöld Já og það náttúrulega hann sé komin í Kavík pólitík Já sko hann kallaði til eins og ég segi að hann var kallaði til þegar hönnubyrnum áli Já að þegar hún var ekki alveg einhvern veginn sko og það átti svona einhvern veginn að ganga alveg frá henni Áttu ekki að kanna þá, hæfi forseti svo að þeirra Fyrst var að hann að byrna og svo var það hérna jú, hæfi forseti svo þeirra núna daginn hvort það var ekki alveg örugt það var alveg öruglega farinn og svo kemur núra að kalla þetta með nýjar upplýsingar og 13 ára gamlar upplýsingar Já. sem allt í hennu koma en, hann að en veistu hvað ég byrja alltaf að segja hann nýtur svo mikil stress umboðsmaður þannig ef hann segir eitthvað þarna eins og tlæmis í hönnubyrðumálunum þá fyrir alltaf stað Jú, en sérðu sko hvernig stjórnkerfið að virka Já. Og það sem vegna þess að ég ger ekki lítur hans hlutverki því að það bellinni srópar á það að hann til dæmis rannsaki núna borgunamáli Já. Þar eru hagsmunir almennings mm. sko heldur betur og hérna, að hverju fyrir þá ekki umboðsmaður alþingis virkilega í það mál Eða rétt manna Íslendinga til að fá aðgang að þessu sölu á bankunum hérna til erlendu kröfuhafana Já, já, til dæmis það og svo núna er náttúrulega bankasöluna hinn síðari, akkur hefur ekki umboðsmaður áhyggjur á því Nei. Og þú sér það, þetta var nú allt svo sorglegt þegar að var að búa til hérna rannsóknarskýrslu það var þá þegar hann grét og það var svo opaslega sorglegt og já, þannig að hann ætti alveg núna sko, nú ætti aldrei að vera alveg brjálega að gera Já, en þetta er En getur það ekki verið aðtrúður mm. Það sé einhverju gamli nasista leiðtogar sem eiga bankan há og und áhæsir privatbank getur það ekki bara verið að þetta séu bara einhverju gamlir SS-menn sem hafa lifað lengi ekki, og nú er allt í hennu komið í ljósa að framsókn hafi farið á fund gamlara nasista Nei, veist það Pétur, ég er alltaf bara að fá að vitna í sko 13 ára gamla þætti á útöku sögu þegar við vorum að fjallum þetta þegar ég var að tala um ymmit Vilhjum Bjarnason sem þá var að hérna formaður hérna fjárfesta samtaka fjárfesta og þegar hann bara
að lýsa þessu og það var massi benti til þess af því að þetta var skilyrðisbundin sala það var gægt að gera þannig að þeim að skilyrðum uppfylltum og það þurfti að vera ákveðin hluti af erlendu fjármagnin sem kemur þann inn og það kann að vera það er bara verið búið til og við bentum á þetta strax og Vilhjálmur Bjarnason gerir það þannig að einhverja nýjar upplýsingar í dag það er daldi zombies finnst mér, ég hef nú að segja svo en það nú bara ég áhorfandi hver er í raun og verið heimildamaður en svo allir segir annað af því að við erum að tala sko það umboðsmaður Alþingis og ríkis endurskoðandi þeir gætu tveir haft aðganga sömu upplýsingum og nú, þeir eru báði búin að koma í þannig fyrir að núna hefur þeir láta störfum, þá njótaði sömu vildar kara og hæstarétta dómarar. Varðandi eftirlaunum. En þeir fá fulla launum. Aldrei neina ágjum. Þannig að nú vil ég bara þeir fara að vinna alveg á fullu fyrir öllum eftirlaunum og segir eiga að fá, ég skora upp og svona alþingis að taka bakunarvali. Þingi náttúrulega þessi sem að sitja í stjórnskipur og eftirlaun hafa auðvitað samþýtt það að þeir fengið þessu hlunindi. Já. En þetta er, viðst ég segi, stórfrétt og furðulegt að sjálfstæðis menninni þessi tveir allavega hana. Þannig að sjáum við í raun og veru hvernig embættismenn er að misnota því til venda Steingrími að bregða svona við og vilja ekki afhjúpa þessa að einkavæðingu bankana hína síðari en taka þetta upp og beina aðtillina Davíð Oddssyni. Þetta er held ég alveg sensasjónalt innan sjálfstæðarflokksins að svona gerist, ég veit það þó ekki en þetta er mjög skrítið og þetta beinir aðtillinni allra núna að fyrirgreiðslu Steingríms gagnvart sjóa og því tryggingafélagi ég held að það þurfi einmitt Tryggvi Gunnarsson eða út að hlusta þá er, veistu hvar þú finnur sjóa þannig að það er næsta verkefni því það eru almannahagsmunir í húfi en ég ætla bara að þakka fyrir það eru mikið að vera hér í dag þú ætlar að taka móti norska rithöfundunum Hege Stórhug já og bókina sem hún samdi hún er nú skrifað fleiri bækur þessa. Ég hef fjarið góðu gamni en ég ætla að taka móti Vigdís í Hauksdóttur klukkan 5 hún var í stjórnskipinu eftirlýsnefndi í gær og var vitna þessu öllu nú þurfum að heyra hvað Vigdís segir af hverju þeir eru að fela alls skjöli sem hún er alltaf að reyna að ná í þeir ætla ekki að hleypa sig gegn og það er furðulegt að sjálfstæðismennir velji það að koma í veg fyrir það. Já. Það vekur grunnsættir. Ert þú að fara eitthvað í dag? Ég er að fara, já, ég er frá að hitta lögreglustjórn Reykjavík og vil bara fá lögreglukóri lögreglustjórn já. Ég skal það vera út í maður 40 ára heima alltaf hjá fyrir mig já. Það fínast að viðum maður Ég sagði það, lögum Þú voru auðvitað hreinu Ég ætla að geta að glápa stelpunar eða neitt svoleiðis Það bara alveg hreinu Ægja, ekki þessi Neitt Rennur af stað Ungir í dari Ríkið það Fyrlast sló Oh
Símatími alla morgna með Pétri Gunnlaugssyni, þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra. Góði hlustendur, þeir að hlusta útvarp sögu, ég heiti Pétur Gunnlaugsson og sími hringir. Gjörðu svo vel. Þórir. Já, sæl. Ellins. Með sjófóðu, eins og við talaðum hann. Já. Já, þeir búið að stela tvisar sínum 10 milljörðum úr þessu fyrirtæki. Og fátart fólk sem borga skatta að borga brúsan. Nú skilur það alveg Pétur að hann stað tegina svolum og þá konin 10 miljardar og svo gaf Steingrímur honum 10 miljardar viðbútt og bara ég meina sko hvernig anskotunum stendur á því að Ísland svona mál Það sem kannski vekur athygli við það að vera að rifja upp þetta sjófamál var það að fjármála eftirlitið skildi ekki hafa fylst með því þegar þeir veðsettu þennan sjóð þarna. Það hef ég aldrei skilið. Þetta bara trygging fjármála eftirlitin að fylgjast með þessu og þeir eru að fylgjast með tryggingafélögum og er ekki bara bönkum, heldur sérstaklega tryggingafélögum og sérstaklega verja þessa sjóði og þeir eru að fylgjast með þessu bara vikulega skilst mér. En það bara eins og þeir hafa ekki vitað þetta eða, já ég mjög hissa því að þetta mál hafi ekki verið rannsakað og það var bara fellt niður held ég, þegar byrja að rannsaka þetta mál og svo var þetta allt fellt niður. Sko, auðvitað, er þetta bara þeirna klára þjófnaður? Þetta var gaf ástæði til þess að þetta er rannsakað og það var alltaf ástæði til þess að meta. Og ég veit ekki hvað svör fjármála eftirlit frá þessum tíma hafi gefið það hvers vegna þetta fór svona. En þetta mál afskaplega sérkennilegt í alla staði, alveg algjörlega og hvers vegna í ósköpunum ríkið að skipta sér að enga fyrirtæki að þessu leiti. Enga fyrirtæki, ha? Ég meina það, til hvers? Það var önnur tryggingafélag í landinu, fullt af öðrum tryggingafélag sem gæti bara tekið að sér þessa starfsemi. Nei, það var nú ekki gert, sko. Stjórnsýslan virkar bara ekki. Nei, það sagði rannsóknar skýrsla alþingi sem hún sagði að stjórnsýslan virkaði ekki. Það er eitthvað að sprála þetta er að ef að maður styrir 10 miljardar tryggingafélagi að þá vennur að Steingrímur honum með að gefa honum 10 miljardar aftri viðbútt. Þegar auðvitað í fjármála eftirliti sem átt að vera með leiði og orða Já, þeir áttu alltaf að fylgjast með þessu öllu saman en sko, og svo var það svo merkilegt að þessi ríkis endurskoðun sem náttúrulega einhver undarlegasta stofnun á Íslandi ekki bara fjármála eftir liti að þeir byrjuðu að rannsaka þetta mál það gerir svo ekki neitt svo bara gufa þetta upp í skítalegt og það var engin veit hvað varð þetta Já, það ekki nómið það Pétur að þannig búið að taka 20 milljara af skattgreislum fátast fólks í Íslandi og þeir eru bara þannig ég veit ekki hvernig þú reikna þetta Jó, burt sér frá því allt í lagi þetta er alltaf með fjálmunni skattgreinda við erum búin að vera í málaferlum við sjófa í 7 ár þeir neita borga út alveg augljósar bætur já Það er komið þriðji stöldurinn. Já, það er náttúrulega margir sem í ágreiningi við þessi tryggingafélög og sjófa líka. Það er rétt. Já, ég veit ekki hvernig þetta er alveg stór fyrir þessu land. Já, það er það hér, hvernig þetta er. Og það er náttúrulega þessi tryggingafélög á Íslanda hafa nú tengst stjórnmálanum ansi lengi og alls konar hluti vel að gerast það. Við skulum heyri fleirum, þakka þér fyrir. Já, bless. Já. Þegar hlustu út var sögu og síminn hjá okkur 588-1994 og síminn hingir hjá okkur. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Já, góðan daginn, Jón heiti ég. Já, blessaði Jón. Þú manst eftir þarna haustmánuði veturinnum 2008-2009 þegar að oktober, nóvember, desember, janúar 2008-2009 Þegar að Íslandi ríkisstjórnin fór Evrópu
býðandi á fjórum bótum, býðandi peninga. Já. Með sé að færeyingar, þessi vörðstjóð þetta við liðin á okkur. Þeir lána okkur eitthvað smáraðið svona, þessi bjarg okkur út úr sér okkur sem verstu vandræðum. Lánuðu vaxta laust, held ég? Já, Ólfverðar lánuðu okkur einhverja miljóða. Já, já, þeir gerðu það. Og góðir. Já. Og síðan fórum við til Svíja og heldur nú þeir verið vinnur okkur og myndir láta frá peninga. Já. Men þeir sögðu að þetta nei. Já. Við lánum ykkur ekki peninga nema þeir semjum æsef. Mm. Og endanum þá labbaði raunulega, svo gerum við honum það frá peninga frá Rússorum. Já. Og engin peninga komið þaðan. Já, það var ekki, það var stoppað. Niðurstaðan var svo að við fórum að settist niður, lofuðum að semjum æsef sem við gerðum. Við vorum þvinguð til þess. Vegna þess að það var faktiskt haldið byssu við höfuð þjóðarinnar því fengið ekki peninga fyrir olíu, fyrir bensinni, fyrir lyfjum, fyrir lífsnauðsinum, nefnir semjum æsir. Já. Hver kom það kom okkur í þessu aðstöðu? Hann heitir Davíð Oddsson, sem afhendi ræningjónum í KB banka allan gjaldeyrisforða Íslands, 70 milljarða, nú geta hann til verðlagi yfir 100 milljarða, sem hefði getað dugað okkur fyrir lyfjum, vork og fyrir olíu og bensinni og nauðsynum í heilt ár. Mm. Það var hann sem kom okkur á kaldan klaka. Hann heitir Davíð Oddsson. Nei, byrju við... Hvað myndu þjóðir eins og Bretar og Bandaríkjamenn menn gera við slíka menn? En Jón... Myndu fara kjósa hann sem forseta? Jón, byrju nú... Hvað minn almáttur? Jón, byrju nú... Hefur þessi þjóð ekki stork? Erum við ekki að búna... Við skriðum að milli Evrópuþjóða eins og betlarar. En býttu við, Jón... Vegna þess að Davíð Oddsson, hann kom okkur að kalda glaka. En voru ekki að tala það núna, hefum við að tala það... Við hefum aldrei þurft að lofa því að semja mæsi ef það Davíð hefði ekki komið okkur í þess aðeins. Já, það var hann að átt að borga eitthvað fyrir það, sjá til. Málið er það að það er sím... Já, sko, það var símtala milli forsætisráðherra og seðlabankans. Já, hann var gæslumaður fjárins og Geir Holt er ekki... Við hefum ekki að bara fá að heyra símtala. Ég ætla ekki að kjósa hann Nei, er ekki eins gott að fá upplýsingar um hvað gerðist í raun og veru. Hann var gæslumaður íslenska gjaldeyrisforðans. Viltu ekki heyra símtal? Og hann opnaði fjárhæslurnar fyrir ræningum. Já, viltu ekki heyra símtal? Og hann getur að hafa góð veð, ok, hann gæti ekki peningar að 23 ára að 5 ár. Ef maður í klandri og maður á ekki fyrir lífjum, maður á ekki fyrir mat. Er það nú að segja, þetta er helviti góð veð, maður þarf ekki peningar eftir 3-5 ár. Nei, maður þarf peninga núna. Þess vegna skreið Íslenska ríkisstjórnin milli þjóða Evrópu eins og betlar á fjórum fótum. Vegna þess að við vorum í klandri. Já, já. En sko, Jón, hann var í... Er ég að bulla eitthvað? Já, fyrirgjáðu. Hann var í viðtali hérna, fyrirverandi fósitisráður og seðlabankastjóri, hérna. Já, hann sem ekki skýrtast. Þess að demma fær síndal þá ofta maður fjórum. En hann sagði það að fósitisráður þáverandi hafi óskað eftir þessu við Seðlabankan og síðan tókuð þeir gera þessi grein fyrir því hvað kurslast tíma verður framöndan gera þessi grein fyrir því Íslands vandræði myndi koma þjóðinni Ertu að segja að Seðlabankan stjóra þú hefum eitt bjána sem er fórsendur á það þurfi ekki allir aðrir að kófa með honum átti hann að setja sig upp á móti ríkisstjórninni ríkisstjórnin stóða þessu með fórsendur svo Ertu viss? Já, ég vil heyra þetta símtal Hver aðri ríkisstjóðinu voru bara skrifundur þetta? Já, við heyrum það bara í símtalinu, veitthvað. Sko, ef þú þarf ekki að fá símtal, þá bara leipur eftir því sem sagt er við þig. Ef þá þannig mann á bensastæði sem að hann fær símtal og þá ræður því hvort það skrifar þetta lög eða ekki. Mm. Hann er bara honum með bara fjastir þessu einhverju brúðu. Ég meina... Viljum við þá þannig mann á bensastæði? Hann er að fara fyrirbælu ríkisstjórnarinnar. Þú segir hann eigi ekki að gera það. Sem þið síðan gerðu. Ísjú, þetta blanda þessu sama. Það var hans sem skildi okkur eftir að kolduklaka, félaus, við áttum ekki fyrir lyfjum, við áttum ekki fyrir bensín. En Jón, rólegur Jón, auðvitað var ég... Það var hans sem gerða þetta, Jón, af hverju eigum ekki að fá upplýsingar um það hvað gerðist þarna í oktobermann? Ég veit, fáum það ekki Davíð Oddsson Þú vilt ekki upplýsingar um það? Við viljum fá upplýsingar um það. Já. En hann var gæstumarinn... Þá skulum við dæma þegar að búið er að fá allar upplýsingar um málið og þá getum við dæmt um þetta mál. Við erum bara að sjóðum að betta það þennan svikarhafa... Við fáum það aldrei, segir við.
heldur þú að bandarískar þjóðir myndi senda slíka mann á sem forseta sem hefði niðurlagt þjóðina með öðrum með svætti og hann gerði? Mér skilst það annað forseta frambjóðandi sé rannsók þarna í bandaríkjónu, það nú ýmislegt sem gerist það líka. Svona með skýtkast út í guðna fyrir það að hann segir sannleikana það að 200 mílur landingin veri ekki íslensk uppfinning, heldur að þau söður afmöku þjóðir verið búnar að ferði 200 mílur á undan okkur. Já. Það sagt að hann sé að gera lítur í landingisettlum sem gera lítur í sko sjómunum, hann sé bara óþverju og allt það. Sko, hér er landaðarmari hér. Já, ef það hefur bara verið að segja sannleikana að þetta varði, við fundum ekki um 200 mílur landingi. Já, hann var einhver að segja að Guðni væri óþverju, hver er að segja það? Davíð Oddsson sagði að Guðni væri niðurlagi íslenska sjómenn. Hann sagði ekki að væri óþverju. Hann sagði aldrei hann sagði þetta. Já, já, við skulum alltaf. Hann var að gera lítur íslendingu, gera lítur íslensku þjóðinni og svo er menn á svo nánast að kalla landamann fyrir að hafa vilja semja mæsi. En við komumst ekki til því að lofa að semja mæsi vegna svo Davíð kom okkur í þá aðstöðu. Já, já, þetta. Að Davíð að fatta, við urðum að semja mæsi. Semju fleiri hundru miljarða út af þessu máli, út af gjaldeyris yfirfærslu til kaupþingsbanka. 70 miljardar hefðu dugað okkur fyrir olíu, bensíni og lyfjum og nauðsynum í heilt ár. Þetta er nú. Við hefðum ekki þurft að leggja svona langt þessu ekki. Þetta er svolítið hlaðið þetta náttúrulega. Takk aðeins fyrir Jón. Blessa. Takk. Á, já, allt í lagi. Ég hafa menn sterkar skoðir og sjálfsagt að menn hafi það. Og. En Símir Hingir, halló, hvað heitir þú? Blessaður Guðjón heiti ég. Já, sæll Guðjón. Já, nú búið að stofna nýjan stjórnmálaflokk. Nú, hvað er flokkur er það? Viðreist. Já, hafa ekki. Heyrðu, það heyrir svo lítið af þessum fundi hjá Viðreist. Ég er náttúrulega fylgdist bara ekki með, ég vil að játa það. En ég vissi af þessu gær, var þetta ekki hörpunni? Ég var nú ekki vist að það. Nei, en voru margir mættir, veistu það? Já, það voru margir að stofnfundi, ég sé ekki betur. Hvar sérðu eitthvað með þetta? En svo að mokkonum að blaða 7-4 og... Já, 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 það er rétt, það. En það er nýr fundur, já, já, nýr flokkur, segiru. Ó, hann er svo, hann var nú hérna, var hann ekki stundum á útast við sögu hjá ykkur? Hver? Benedikt Jóhannesson. Jú, hann hefur oft komið hingað, Benedikt Jóhannesson, já, hann er starffræðingur. Já. Og hann er nýkjöri formaður þessa flokks. Heldur þessi flokkur fá að mikið fylgi, hvað segir þú Guðjón? Ég veit ekki, þeir vilja áttur að fara í Evrópusambandi og telja Evrún að leysa allan vanda. Já, einn af þeim flokkum, já, já. Evrópusambandi, er það ekki nokkur róður að stríja fyrir bjúrókrata? Jú, jú, það er skrifræðis hugsjóninn allt um liggjandi, ég mér getur sagt það. Já, samt okkur blíjansnagara. Er það partíin sem draga menn þann inn eða? Já, þeir eru nú með bari þann inn, skils mér þann. Mér líka í þinginu þann, í Strasbourg þar. Það er fara menn á barinn svona, það er lítið að gera þarna, þú veist hvernig það er. Já, mann er skýrst að það sé, jafnvel sko, það er hérna fólk að báum kynnum og jafnvel sama kynni og já, bara til alls kynns. Þriðja kynni sjálfsagt líka þarna. Já, og það eigi sér stað þarna oft og yðurlega einhvers konar sam dráttur. Já, og svo eru það er á fínu launum og sömu skattlausir þarna og þetta er fínt að vera á fáum launum að... Tilheyra evrósku kjaftastéttinni þarna. Já, þú getur að svoppa eitt í sólalanda og haft að já, já, það er bara gaman. Svala kvötum sínum. Já, og flutt og bara... Hvernig er þetta partí? Ha? En hver borgar svo þetta partí? Fátækir verkamenn í Evrópu, er það ekki? Jú, jú. Og neytendur? Já, já. Þetta er svona. Þetta er kallað velferðakerfi. Velferðakerfi, já. Velferð fyrir þá, sem að er því þessu. Já, nákvæmlega, en ekki fyrir fátækar. Já, já, allavega velferð fyrir þá. Og þetta já, er það sem er vilja hérna á viðreisninni, er ekki sjálfsagt. Hvað eru konni margir Evrópuflokkar þá? Er þeir fjórir eða er þeir fimm eða hver margir er þeir? Það er Björt framtíð, það er samfylkingin, það er viðreisnin. Nú svo er það spurningum gamli hinaflokkana, hvort þeir sé ekki svolítið skottnir í því að gangi í Evrópusambandi. Það eru margir sjálfstæðis menn sem vilja fara það til líka. Já, það var spurður að hvort að þetta var einhvers konar klopnisrambu. Já, ég veit. Eða hvort það tæki, já, nei, hvort hann tæki fylgi frá sjálfstæðuflokknum og... Já. Þetta er ekkert engin neitt fylgi þetta, væri bara kjósendur sem ákveði hvert þetta færi. Já, já, verður gaman að sjá hvernig þetta gengur, hverju verið í frambúði, þarna er verið að tala um ýmsa sjálfstæðismenn eins og fyrirverandi menntamálaráðherra, þó
Þorgeri Katrín Gunnarsdóttur, það er verið að tala Þorstein Pálsson sem var nú forsætisráðherra og formaði sjálfstæðisflokksins. Já, en hann tapaði nú baráttunum stólana þarna við suma þarna innan flokksins. Já, já, en ætla þessir sjálfstæðismenn að fara inn í viðreisnina og stuðlega viðreisnina, það væri fróðlega, það getur vel verið í náu mönnum inn með þekktum nafnum. Ha. Var það Davíð sem ruddunum í burtu? Hverjum? Þorsteini? Nei, var það mann úr á þeirra í ríkistjórn Davís. Já. Já, já. Það var Friðrik Sófesson sem stóð upp fyrir Davís. Já, býtum við hvernig þá? Sem varaformaður og ekki það. Nei, það var ekki bara Davís sem kefti við Þorstein og síðan fór fram atkvæði greiðsar landsfundu og Davís fekk fleiri atkvæði og var kosin formaður. Og svo var Friðrik, var hann ekki varaformaður þetta? Jú, ég man að hann stóð þarna upp fyrir þeim. Já, já, ég man ekkit hvernig þetta var í nákvæmlega. Þetta skiptir það ekki miklu máli í dag. Já, já, þetta kallaði hrossakaup. Já, hrossakaup, segir það. Já, já, en Davíð er að bjóða sér fram hann sem fórsetti og... En hvernig er það? Þurfum við fleiri stjórnmálaflokkar sem vilja gangi í Evrópusambandi? Finnst þér ekki nóg frambúð af því? Nú er helmingurinn að Vinstri grænu vilja gangi í Evrópusambandi, þannig að þeir... Ha. Já, já, þeir allavega stegu í vangin við samfélkinguna. Já, og þeir vilja það. Og íttu hérna bara almenningi til hliðar á sínum tíma, það átti ekki að bjarga heimilunum þessu þeir lofuðu. Nei, svo er þið alltaf að tala um að kljúka og klára að gera samninga við Evrópusambandið og klára samninga. Þetta er Evrópusinnar, eru nú með sinn fulltrúa í forsetakjöri. Já, nú. Guðna TH. Já, er ekki, já, þú meina, já. Hann er svona frendræktaður bjúrókrati. Já, við akkur segir það, er það nú, sængjart að segja það, að segja það. Já. Ha. Er ekki fleiri sem vilja gangi Evrópusambandi í fórsetakjöri? Hvað með andra snæfi langganginn og það er eins gott að þeir lýsi þessu. Hann vilja bara efla lestra kennsli landir. Já, það er veitir ekki af því. Já, veitir ekki af því er það. Bæta lestra kennslu, læsi ungmenn, er ekki 30% drengja sem að ég er upp með að lesa þegar komu grunnskóla, mér skilst það. Já, en það er nú verið að tala um hvernig stúlkum og drengjum vegnar í skóla og svo framvegis, þetta virðist nú bara ganga í toppum og laðum. Stelpurnar eru miklu hamingjusamar í dag en strákarnir. Strákarnir eru miklu óhamingjusamar. Það hefur einhverja kannanir gerðar um það. Já, það er ráðinu svona stálpaða rúlega, það gengur strákarnir betur. Já, það er ekki út af því, það er bara þeir eru óanlegaðir, það er bara er þannig, þetta er að verða samfélag. Já. Sem að stúlkonu er líka betur að búa í. Það var ekki að skrifa þetta í blöðun í gær. Já. Það er bara þannig. Vakaði fyrir Guðjón. Björgum þessu vist ekki núna, þessu er pólitík. Útvarp Saga, besti vinur þinn. Ertu búin að skipta tímaremina? Eða ætlar að bíða hann til hún slitnar? Þú veist hvað gerist þá? Drífið nú til Nikolai og fáðu nýja tímareim og fría vélastillingu með. Ekki missa af þessu, drífið þig núna. Nikolai, bifreiðastillingar, Faxafirni 12, sími 588-2455. 588-2455. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum. Dún og fýður, Laugavegi 86. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is. Amerísk og öðruvísi, kostur, Dalvegi. Eru vorverkin framundan, er komin tíma á framkvæmdir í garðinum og þarf að skipta um lagnir. Er innkeyslan í ólagi eða ert í byggingahugleðingum? Við bjóðum upp á alla almenna jarðvinnu. Markmið okkar er heiðarleiki og vönduð vinnubrögð. Gröfuverk sími 770-1756, 770-1756. Ertu búin að kjósa í dag? Skoðanakönnun dagsins á útvarpsaga.is. Símatími alla morgna með Pétri Gunnlaugssyni, þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra.
Góðir hlustendur, þeir hlusta út var sög og síminn hringi núna. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Sæll Pétur, Árni heiti ég. Sæll Árni. Erðu, mér langar að gera fram eina spurningu til þín. Það varðandi hérna stjórnarslit og hérna rétt fórsettan sem þess að slita stjórnir ekki. Vegna hvers þarf... Halló. Það heyrist. Afskaplega illa, ég veit ekki að hverju það Halló hvernig stendur á þessu, ég veit það ekki Halló Já, heyrðu hérna, það heyrir svo lík heyrir svo illa í þér geturðu endur tekið þetta svo sagðir Já, já Heyrðu Nei, það heyrist ennþá illa ég veit ekki hvernig ertu Hvað ertu staddur? Ég er staddur á Kastrós í Kaupmannahöfn. Já, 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 það heyrist bara svo ægilega illa í þessu. Ertu að spyrja um fossitan og hvaða heimild hann hefur? Já, ég að spyrja að í hvers vegna fossetins ráðherra já. Þarf að fara til fossetans til þess að rjúfa stjórn. Ef að fossetin hefur ekki með það að gera. Vegna þess að hann hefur fórlega heimil til þess, hann þarf að gera það, fórsetin. Já, en þess vegna þarf fórsetins ráðherra að fara til fórsetans til þess að fá heimil í honum til þess að rjúfa stjórn. Það gert ráð fyrir því stjórnarskran. Ég verð að slíta þessu vegna, það heyri svona illa, þakka ég fyrir. Já, það nú bara heyri svona illa, við getum ekki boðið upp á þetta. En síminn hjá okkur 5889094 og línan er laus, ekki lengur, síminn hingir. Góðan daginn, Pétur, áskerði ég. Já, blessaður áskerði. Herðu, þið voru að tala þetta embættismenn og eitthvað fruma sem ég vilja setja, eða eitthvað vil setja fram að hlera. Já, það var ríkis... Sem eru grunar með mútur þegni. Já, ríkissaksóknar er að fjalla það. Það þurfum við að fá okkur heimildi til þess. Sko, ég veit ekki hvað þú mannst þetta er þessu, en þú hún heilt talað þessar, alla þessar skýslið sem hafa verið tegnar svona af þessar fjárlæðsnefnd og þetta. Þessi menn mættu og þá datt minni út hjá þessum embættismönnum öllum. Já. Já, þeir alveg komið algjörlega tómir blessaðir. Já. Og svo þeirra var krafið svona skjöl eða einhverja minnis dót þá var það þetta aldrei skrifað á neitt sko. Þetta er svona minnum mann dótti á hérna vasabókaldi sko, þeirra maðurinn hann reyf óvart inn að blaðsi bókaldin þá var bókaldi ónýtt í að hann hendi öllu sem að Veist, minni fór með þessu eina blæði Já. Og sama með þetta þarna eins og við höfum nú heist talað um það að Sigmundur mætir á Bessastaði með tvo embættismenn með sér með skjálatösku hvað var í skjálatöskunni? Ekkert sko embættismenn fylgja ekki forsetir á þeirra nefnir með sér að fara að skrifa undir eitthvað Það er bara vinnuregla, Pétur. Svo er þess að það sem Sigmundur sagði var ekki allt satt. Hann er ekki að segja satt. Þú ert að búa til þetta. Að tala við hann með dæna veginn, sko. Já, ég veldi að við verðum bara að fá réttar upplýsingar og þið tjáu sem þetta bæði betur og það verði bara að gengja úr skökkum að málsatvík séu rétt en annars geta menn fabjúlega þetta fram og tilbaka. Já, en það sem ég held að þurfa að gera og þetta komið tími til, sko, það er alltaf verið að tala að alþingi þurfi traust. Sko, við vitum það að það fær aldrei traust svo framan sem þeir setja lögin sjálfan sig. Skilu hvað ég minna? Löginni sjálfan sig gengur bara ekki upp. Það gengur ekki upp að þeir ákveði sjálfur lögin en sjálfan sig það hefur aldrei geta gengið þetta tala með
Ertu að tala stjórnarskrána þeir eru ekki að setja leikreglunar sem eru settar já. Í stjórnarskrána já, já. Ég segi það en það var stemt að því en það var nú bara eðilagt þú það starf á sínu tíma já, ég veit það, og það við kusum um þetta Pétur já, já. Og við vorum sviknir og ég segi það þarna fór fram eitt landráðið það var rifið rétturinn af fólki sem var rétt kjörið þeir eru alltaf tala líðræði líðræði ekki til því að það eru menn sem eru búin að ákveða það einhvers það baku tjöldin að hvernig líðræði að virka sko í, í þessu máli er ganski rétt að rifja upp það var þjóðfundur síðan var ákveðin stjórnlega nefnd sem að samdi ákveði frumvörp og frumvörp síðan kom stjórnlega ráðið og síðan var fram þjóðaratkvæði greiðslum hvort að menn vildu samþykja þessar tillögur eða ekki þannig að þetta var mjög ítaleg umfjöllun og aðkoma margra að þessu máli en þá komu þeir af stað ekki bara stjórnmálamennir heldur ýmsir í háskólanum og fleiri og tættu þetta í sundur og vildu ekki fá þetta og það kom alveg skýrt fram að þeir þekktu sem ákvæðin illa en það var alveg sama, það var búið að ákveða að taka þessa afstöðu og það var gert og ég held að þjóðum muni aldrei koma aftur að því að minn, ekki minn sko stefa, ég valla á þessari öld eða allavega ekki á næstu áratugum eins og staðan er sko þannig að það ég Pétur, þetta er ég ekki alveg sammála sko Nei? Ég held að unga fólki Já. Sem kemur til mig að taka við og íta þessu fólki út þarna að það fatti það að það getur ekki verið að ljúga af almenning sko almenningur er 60% ég kalla það almenningur ég ekki að tala fólki sem að kemur út úr hérna, háskólanum bara til að vera að vinna hjá ríkinu og það eru bara þú veist eins og þegjandi þögnin sko og allir með þess að minni skilur ég vil að það veri sett lög Pétur og ég kan segja hvernig þessi lög er að vera mjög einföld ef að maður er ekki að vinna vinnunum sína þá á hann bara fá sparki afturhendunum sem það fá sér aðra vinnu og eitt af því sem menn eiga að gera þeir eru þetta eiga að skrifa allt niður því að ef þeir skrifa ekki niður þá eru þeir að svíkja starfið sitt skrifa niður káttu við með því hvað nú, all minnisblöð og allt saman þetta ávar að skrá Pétur, þá ekki þetta vera fela hluti Þetta ávar að skrá, við erum með heila bókarlöðu þarna sem að geymir allt svona, sumt í 110 ár, en svo er bara, hægt að vera bara, já, ég tapaði minnunni þarna og það er ekki til og ég veit ekki neitt og bla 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 og svona, hvernig að þetta ráða hvaða óskráðu fundi eftir að tala þá eða sem mantaði minnis já það var til dæmis að þeir voru kallaði fyrir nefndina það og í sambandi við já ég vil segja bara þetta eins og til dæmis með þetta hérna sem að fóra milli þeirra hérna félaga þarna fórsins ráð þeirra það þetta já, það ekki við ykkur emn Hefur eitthvað embættið menn þar á milli? Og seðlabankastjórans, þetta tala um samtalið þarna, fræga. Já. Þetta er eitt af þessum skjölum sem að virðist vera erfitt að komast já, yfir. Já, nú er annar aðil, seðlabankastjórinn, búin að lýsa því yfir að hann vilja þetta verði birt. Já. Og hann sagði það núna dæni viðtalið við Arthrúði hér á sögu, hann vilja þetta verði birt. Og er það satt að það sem ég hefði, hann hinn hafði hótað því að ef hann nota ekki þessi peninga hann geta ráðast á lífeyrissjóðuna er það satt? Já, satt, þú getur ekki fara að krefja mig hvað er satt í þessu þetta er bara gott dæmi það að sko nú er einhverjar hringin á þann og sagði þetta væri Davíð Oddsson að kenna nú og hann heldur því fram við þurfum að fá allar upplýsingar og við eigum rétt á því kjósendur og íslendingar að fá upplýsingar og það gerðist þessa örlaga ríku hérna daga í fyrir hluta oktobermánuð 2008 og hvað gerðist nákvæmlega en það þrátt að sé búið að vera rannsóknarnefnd þingsins og það er landsdómsmál og fjölmörg dómsmál og refsimál þá fáum við ekki að vita þetta
Það er svo erfitt og þá einhver náungi, jú, náungi fyrirverandi forsetisráðherra að Geir H. Haarde sem núna sendiherra Íslands eða ambassador í Bandaríkjunum og hann bara neitar því að við fáum að vita hvað gerðist. Akkur á hann að ráða því? Akkur á hann er dæmdur fyrir eitt atri í landsdómi fyrir að haldi ekki fundi og núna neitar hann því að við fáum að heyra þetta símtal. Jafnvel þótt að Davíð hafi lýst í yfir að það sé í lagi af hans hálfu. Og hann heldur því fram Davíð að hann hafi óskað eftir þessu. Nú ætlar hann þá ekki að mótmæla því. Er það rétt hjá Davíð Oddssyni að Geir H. Haarde, forsætisráðherra, hafi gert þá kröfu að Kaupþingsbanki fengi þessa leifar af gjaldeyrisforðanum? Er það rétt? Fáum að vita það? Hefur ætlar hann að mótmæla þessu? Mér finnst bara við eigum rétt á því, bæði fjölmiðlar og almenningur að fá að vita þetta. En þetta er svo erfitt hér á Íslandi. Það var fellt að ríkistjóð af stjórnmálastéttinni að leifa upplýsingaskyldu stjórnvalda og upplýsingarétt almennings og fjölmiðla í stjórnarskrá, í mannréttindakaflanum og í drögunum sem við samþyktum í stjórnlagaráðinu. Þeir vildi ekki sjá þetta. Þá myndist aldrei fjallað það sem er eitt grundvallar atriði í þessari stjórnarskrárbreytingu að almenning hafi rétt á upplýsingum. Nei, segja þeir, við ætlum sko ekki að fara úr þá vegferð. Við þurfum stundum að fela upplýsingur, jafnvel í heila öld. Þetta er krafan hjá þeim, minnum. Já, þetta er einmitt það sem ég að segja að Alþingi og þessi embættismannastétt og allt saman, það kemur enginn til að treysta þessu liði svo framalega sem að haga þessi svona eins og villið minnum vilda vesturinu og það er bara byssanum og hengingarsnúmur Akkur á fjármálaráðundi ákveða það hvað þingmenn með að skoða af skjölu hvaða rugl er það nú þarf þingmaður að ganga fara einhvern lítinn klefa til að lesa skjölin svo kalla viglundamál eða svo kalla endurreis bankan undir stjórn Steingríms J. Sigfússonar hvernig er óskapunum stendur á þessu Já, þetta er bara að láti viðgangast og það sem verra er, það er í fullta fjölmiðlu hér sem er að tala alltaf í fram að þeir séu svo framfara sinnar og vilja gegnsæi. Þeir eru algjörlega móti því að þessi skjöl Steingríms athafnir verði birta. Akkur er það? Jú, vegna þetta eru vinstrimenn og allt sem vinstrimenn gera er heilagt og það þarf að verja þessa vinstristjórn og það er umfram allt miklu mikilvæg en allt sem heiti gegnsæi eða réttur almennings. Þetta er bara staðrindin í málunni í þessu tilfelli. Alveg rétt hjá Pétur minn og hafðu bara góðan dag. Takk æði fyrir. Já, bless. Já, þeir að hlusta á útvarpssögu og síminn hjá okkur 5889094 og við erum að ræða rétt almennings, raunverulegt gegnsæi, það talaðum gegnsæi, það ekkert að marka það sem sömu stjórnmálamenn segja það. Síminn hringir, halló, hvað heitir þú? Hann er svo hér. Já, blessaður. Ég vil nú bæði þakka og vanþakka Arnþrúði að stórhreyfin að því hvað hún sagði umboðsmann Alþingis og þess aðtvaða greiðslu sem virðist að fara fram í nefndinni. Já. Það spara mér að rausa yfir því. Já. Það var einhver hlustandi sem að hringdi inn til hennar í gær og kvartaði undan að ég væri óglöggur í máli og ég var svolítið hissa að hún var þessum taka undir það svona að vissu merki. Ég gat nú ekki mert það, Bjarni, en þú kannski hefur séð. Já, ég gat ekki mert það, það væri að taka það, bara þegar fólk hringir svona inn og fjallar eitthvað, þá kannski erfitt að svara nákvæmlega öllu því sem menn láta frá sér fara á skuldöttum tíma. Þetta myndi mér skal ég segja er ég lusta mikið á BBC Já. Og einu sinni var gerðið uppreist gegn hérna Hugo Chávez forseta Venezuela Já. Og meðan á uppreistin stóð hún stóð nú ekki marga daga það var reynu ósköp að lusta á hérna BBC þá og þeir eru tömpuðu sér alveg þegar þetta eru yfir virðulegu hjálmiðall reynu nú að gæta sín þeir voru með samband þarna við einhverja anstæðinga Chávez og því líkt að hlusta á þau óskum ég fylgdi dvel með þessu því að þetta var náttúrulega já, þessu maður segir minn maður Hugo Chávez var hugrakkur maður og stóð fyrir breytum sem að maður skal ætla að frekar verið til gagnsembölvunar því með þeir hérna nú frá
helstu snemma. En það var ekki það sem ég ætlaði að tala og Arnþrúður sparaði mér það til að bæði umboðsmann alþingis og varðandi ástandi með við Glundamálskjörin og mér heyrðist að hún rítið hérna kæmi í 80 dagar, það ger ég eftir. Nú klukkan 5, jú. Þá fær maður nú glegri upplýsingar um stöðuna. Já, hvaða upplýsingar hún hefur aflað síðan? Síðast ég rak augun í svolítið sem að ég ætla að vekja máls á Já, og það er það að í morgunblaðinu gær eða fyrir andag allavega hennar sem sé síðustu þrjá daga þá fer ég verið til nokkuð blöði inn og hann hefði getur rökast til dagurinn og þá sá ég svona frétt já, ég var viðtal við mákuðum og svo sagðum okkur stjóra varðandi stöður í þessum álagskrónum málum Já. Og þá var þar í fjettinni það að það sem er þið frist að það var nú ekki frist eða var nú ekki meira það ef eitthvað verður frist að Seðlabankinn ætlar að borga 5% vexti til bankana og þeir geta svo ef að þarna verður einhver peningur að þá geta þeir sem sé ránað þessum fyrst og sjátt á hvaða vörstu sem er að það ekki hægt að skilja þetta rísi eða með að við sko eitt og annað sem er í gangi þessu þjóðilegi að þá liggur við að maður trúi þessu þetta sé svona horfald bara farið hefði nú verið að tillögum Lilju Mósesdóttur þá væri við stæði við miklu betur í dag sjálfsögðu hún kom þarna með tveðskunar aðferð þetta eru mennt hún mentuð í þessu, sér mentuð í kreppuð hagfræði og koma varðandi fjörmálöngriði hún sér mentuð í því Já. Og hún kom með þetta í tælskur á formi að hérna annarkvæmt 75% skatt sem að í mér fæðast er náttúrulega langskásta leiðin reynlega, reynast og skásta leiðin það var skásta leiðin en mér fæðast nú upp að vera heldur láið, það skipti mikið máli ekki það á þetta hlusta en svo var hún með annað sem að náttúrulega 100% treyguði sem sé allar rétt okkar Íslendinga og það var það að hafa margar heitur mittskipti, því að þetta eru sem eitthvað uppaðir að tefla og þá hefur orðið að gera grein fyrir sem sé allar sínum kröfu hverju þetta voru og hverju uppaðir var Já. Í sem sé ákveðunum ferli því að þetta verið gert einu sinni hér á Íslandi að það var nú óstandarnar upp úr stríðinu og margir vorum að reyna koma í sína vasa peningum að ólöflaða máta og þá var minni með að meðskipti var það að sem sé innkvöldun á vallum selvum og Allavega þetta er alveg framkvæmalegt sem hún var að tala hún veiktis, en það er bara verið reynt og beint, auðveldast, best og dómstólar hefði ekkert skipt sér að því þó að það verið lagður þessi skattur á. Hvað gáttu þeir? Ég meina hvenær er dómstólar að skipta sér að því að skal lagður skattur á? Ég meina ef skattið þetta er almenna reglur varandi þennan hóp, ég meina er eitthvað að því? Það var einhvernlega sko fullveldis reglur og síðfæðilega var þetta alveg verjulegt vegna svo þeir sem að voru með kröfundar, þeir fengu þetta frá 26% Já. Þess að það var síðfæðilega sko mjög auðvelt að verja þessa skattetu og 75% Veistu hvað þetta minnum á ISAFE þegar þeir sem vildu borga ISAFE voru svo hrættir við einhverja svo kallaða dómstóla þeir voru hrættir við að dómstólarnir myndu hérna ekki leifa það að við tækjum þessa hallínu stefnu eins og þeir álitu nákvæmlega samir að gerast núna er hins vegar þeir Sigmundur sem var í Indefensóknum þeir eru orðnir hrættir við það að taka harð og ákveðna afstöðu í málinu En það sem betur fyrir gerðum í æsir og sem við betur fyrir hefðum átt að gera og fylgja sjónarmiðun Lilju Mósesdóttur, þá værið við búin komnir út úr þessari vitleis í dag. Já, mikil ósköp og meiri sé að geta náð svolítið upp í tjónin. Já. En sko, þú hefur alltaf eitt og sem að ég er sem sé harður á og bæði skrifa að tala að okkur er bara bein stjórnað erlendis frá og
þeir sem að þykjast vera stjórnarlandinu, þeir bara lífa. Já, menn eru náttúrulega verði lendi í vandræðum þegar þeir eru óhlýðnir, við sjáum það, það er nú bara þannig, hvað? Jú, það er nú, ég er nú fengið þetta fyrir því, já, ég skulum segja þetta gott í dag, en þú maður tæra sem sé andrúði sérstakar þekkir fyrir það að tala svona stýtt ég er ekki fylgst með, sko, einhver svona alþingja svo vel að ég er ekki svona almennilega að vera að hægur persónum og hans verk, sko. Og þekkir það örgulega mikla betur og tók ágætla á málunum því að það er alveg dæmalaust að gera þetta að rjúka upp á fyrstu öðrum degi eftir að færa ykkur upplýsingar 12 ára, eða 10 eða 12 ára gáðum mál. Já. En að hafa sem sé lítið ekki skipt sér af ílöndamórskjóðum. Já. Finnst þér ekki kostulegt? Mér finnst þetta stórkostulega kostulegt. Að þetta er eitt af því sem er svo óskiljulega fáránlegt að maður getur allan trúið að þetta sé í gangi þegar þjóðum. Allt er lagi að vita þennan aðkomið þessa þýska banka, ég hef ekki að móti því, en það er smámál í samanburðu við hitt. Það er bara ekki einu sinni eitt frósum, sko. Samanlega. Ja, mér segir þetta gott og þetta er þetta. Það gæði þér, nú fáum að öllusingar. Bæs. Útvarp saga, besti vinu þinn. Jón og Óskar auðlýsa, fallega stúdentastjarnan, Jón og Óskar, Laugavegi, Kringlunni og Smáralind. Profil Optik Laugavegi auðlýsir, 50% afsláttur á öllum margskiptum glerjum. Profil Optik, Laugavegi 24. Verlistin auðlýsir, ný sending af blússum og sparimussum, úrval af síðbuxum. Verlistin, Suðurlandsbraut 30. Verktakafyrirtæki Þak.is tekur að sér þakviðgerðir, þakskipti, þakrennur og niðurföll, þakmálun, stíflulosun, húsamálun, flísalagnir sem og aðra smíðavinnu. Komum á staðinn og gerum tilboð ykkur að kostnaðalausu. Upplýsingar í síma 699 698.